Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 24 tarík, 3 mac, 2019, añí Nur Fattoror kila ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé, bicí ekkán ek báiyor hóbor gua hotá, hóbor gua yíano ekzonottí ekkán yián, ekkán demak, ziyán Rohingya koumottí zorurot lage de, héndilla ekkán ciz de asé, añí mehsús gorí aró añí ónorare hoiyúm, Allah íbare ajor douk. Tóile Rohingya koumottí Allar mazé insán banaiyé de hé etebare hano nái, kine hano nái, cíño nái, leso nái, keñc gorur januaror keñco nái. Insaniyot beci issá asé. Tóile hé antase kissú hotá solibó. Masalan, uggúa isab goillé, hodún ebbe guñça januar hane cíñe bolot, ar hodún de asé insanottí januaror héçe fara goi de, kissú cótor mazé 50 percent faraiyé, kissú de asé 10 percent faraiyé, kissú 20 percent faraiyé, héndilla ói giyói de. Tóile Allar mazé añáráre, guñça zatire insán banaiyé, héçe bútore añí ekkán aziya bicí insanor ekkán giya hoiyúm, yíanoré gom gorí kiyal goró. Uggúa koumoré diyán ciz loiyóre bicí zoruri siní fare duniyait mazé ekkán hotá asé. Morilé no, morilé bana ekkán ciz loiyóre siní fare de, ziyán niki bála amol. Ar kiccú nái. Duniyait kiyá diyán ciz. Tóile e diyán cizottí, añár koumottí, ar añáttí, añár háselotottí, añár fura hándanottí, mani añár hándan óile Rohingya hándan no óibo né? Ki asé? E cizsánoré bicí zoruri goríyóre, pec goríyum. Tóile ekkán óiye de ki? Ekkán óiye de fucá. Bicí fucá tákile manúic íbare duniyaye de asé siné, zat íbare duniyaye siné. Yá zodi noóile bicí pawar, bicí pawar tákile duniyaye siné. Bicí pawar tákile ar bicí fucá tákile ar añár zatoré Allar mazé insán banaiyé, banaiyé de honohór, hás goríyóre guñça zatoré musolman banaiyé. Allar bicí cúkur, ar alhamdulillah, alhamdulillah, Allar bicí cúkur. Te iye cizán ekka goríyóre añár koumottí ei ciz diniyan baade, ei ciz diniyanor bútore honnán asé, ekkán óiye de thiañ, ar ekkán óiye de pawar. Thiañ táile maincóre duniya yiánor mazé soli fare, siné, thiañ ola de siné, yá noóile pawar táile siné, dui zat. Añár koumottí hon cizán asé, hotá yiánoré bicí zorurot, yá thiañ asé né? Cótot mazé nái. Cótot mazé thiañ nái. Azarot mazé thiañ nái. Lakot mazé zaiyóre thiañ foijjé duizon, ezzon. Tó guñça koumottí 50 lak manúic asé, ekkán mesal. 50 lak manúic asé, 100 manúic tuangor asé. Ze 100 manúic tuangor en hoór, tóile hédun fucá oinno koume saáiyo hái bóle. Ze 100 manúic tuangor en hoór, hédun fucá oinno koume saáiyo hái bóle. Pizzayo hái bóle hédun fucá. Keko hái bóle. Kiyólla, kissú din age onoráre hoóilam de asé, uggúa pizza zodi 1,33,000 dholar óiye de óile Dubait mazé beser. Onorá sobsete alemot mazé bicí dhoóñr pizza, moónga hodún só Dubait mazé asé. 1,33,031 thiañ né hodún dholar. Uggúa ice cream korib 835 dholar. Uggúa ice cream. Dholar, dholar. Tóile añár koumottí ziín fucá asé, fucá iín loiyóre bas tinnúa pizzar fucá korib. Ekkán hotár hotá ari. Tóile añára fucár thíkottí kessú nái. Ebbere 0 mitar, añáráre ar sinibar nái. Fucár kintu ki nái? Sinibar nái. Yá, duwá pizzar thiañ Rohingyattu dola nái. Tui iín loi ki siniba? Dusára pawar. Pawar hare hoó duniya yiánor mazé? Pawar hoó de, Pawar bicí hom koumottú táileó fare, bicí bec koumottú táileó fare, pawar, pawar, pawar hoóde yían koum forók nogoré, pawar nizottú bona foré dé. Pawar nizottú bona foré dé. Táke só, duniyair mazé uggúa endila uggúa bodnosib bura koumor bútore pawar. Siné íbare. Zibár nam Israil. Duniyai thíyaiyé de asé, híbare ki goré? Bafiza. Israil en hoódde. Duniyai thíyaiyé híbare kini gorí ero bafiza. Hítattu pawar asé dé. Háleke ekkán dec údda nái. Ki nái? Ekkán dec údda nái. Dec sára maincóttu ken endila pawar? Kiyá? Taráttu dec táito bóli óre aró pawar noóito, óito. Lekin tará endila de, tarár maiyafuain yá morotfuain endila, duniya yíanoré, duniyair maincóre de asé, musolman ókkolor eriya bigaçibólla bóli óre ítara endila laiggá de, hattá ítara bou zamai gúm zaibólla uddá thaim nofá. Musolmanoré nuksan goríbolla hítara héndila kucíc goré. Musolman hoóde ínoré nuksan goríbolla duniyair mazé 5 minit, 10 minit cómo bou zamai gúm zaibólla, biyá cádi goríbolla, 1 gónta, 2 gónta bou maille beraibólla, endila cómo beggúnottú asé, hom se hom. Ene, lekin hítarattú éttarani thaim yían uddá nái. Kiyólla? Hítara yíanor uddá báfibo. Toré piyar gorí zodi 15 minit fúrai zagói, mui nuksan gorí félaim koumolla, mor de asé Israilor koumor riti ribacottú lami zaim bóde hétollai, hétollai de asé ítara ki goré? Híyan uddá goittó nosá, bicí hom. Nuksan goríbolla bicí báfe. Ar óbi musolmanoré, ar ítara keéngorí nuksan goríbo dé, híyan ítara nizor átot mazé rakí diyé pawar. Keéngorí? Hítara bicí fonná furi, bicí teknoloji boniyoré, bicí kissú gorí, hítara nize goré, nize zane, nize ói, nize kúde pawar. Israil ki dé? Nize kúde pawar. Allar mazé de asé, hítararé pawar keéngorí diyé, daf ólla bafe nofaré, daf goré dé hítare Allaye de dé eri. Tóile añáráttu yían asé né honó pawar? Thiañ hoiléo furaiya Israilottí, teknoloji hoiléo furaiya Israilottí, ek ek branch, barnamij, program, uggúa program besilé duniyairé uñth gorí dibo, ítara héndila héndila branch ókkol bese de asé. Héndila héndila sistem ókkol tará banaiyoré bese de duniya olaré. Kuruiló thiañ loibo. Uggúa. Zendilla mazé ítara diyán goríbo de ham, tinnán goríbo de ham. Toi íbar hoóde pawar. Toi endila yó añáráttu honó kessú asé né? Nái. Diyán cis loi duniyair mazé siné dé eçé, ekkán óiye dé pawar, ekkán ki? Ekkán óiye dé thiañ, thiañ yó nái, pawar ó nái. Tóile añára diniyar nái buli, añára zodi insán ó noboni, bola zuri les laga diyoré zodi bolod bonilé bekkíne híyan gom óibo né báiyain? Yían hon hotáttu hoóir en hoilé, yíantu korib 2 mac foijjonto, korib 2 mac foijjonto kemot añára ziyót, añára zat ókkol bocobac goré zaga yíanot mazé rait óile fua dóroní neele, din óile bura dóroní neele, eé? Dui zamikká óile de asé ki nam hoó, ar oinno kessú dóroní neele. Te iíne de asé nuksan gorér beca beci. Kessú Ruáingga koumoré faida goríbolla nuksan gorér, ya Ruáingga koumoré de asé nuksan goríbolla nuksan gorér. Yíanoré kiyal goillé, ó Ruáingga báiyain ókkol, duniyair mazé duwá endilla diyan rasta, ekkán guná, ekkán suab, hár cis diyan diyan Allar mazé raikké. Ekkán hóraf, ekkán gom, ekkán guná, ekkán suab. Añára Ruáingga koum nizoré nize zodi maramari di, mane, añára maramari dedde hone, diya badde hone, hone gorá badde honti aiccé, yían zodi añára zon zon zodi nosaidde óile, mane, zon zon zodi añára yíanoré kiyal nogoridde óile, háli zodi ezzonor ar ezzonor fiçót mazé uite ze goríbo, íte yó tulí dóinna, ze gorá háiye, híte yó tulí dóinna, hían ki añárálla gom ham né, yían báfa foredde. Añára ki Uggúa báfito saidde mot hotá, zibá niki añára Ruáingga thaimodho asé, Ruáingga thaimodho ibáre bodnai goríyoré añáráttu hoddúr foijjonto laf óit fare, yián hoito saidde safi goríyoré. Ruáingga thaimodho ibáre bodnai goríyoré añáráttu hoddúr foijjonto laf óit fare, ibáre hóraf ólle isór loizai goiyóre, mane, mosolon dóro na, becar hom de maincé de, beci issá maincé, nam garam de leikké ya hona, hon zagattú hone hondila awaz dedde yián, dóro na korib de asé 600. Korib 600, 620 zon, 22 zon foijjonto manúic eçe eddúna. Toi bonnai edde burai mazé félai dibolla kucíc gorédde. Toi edún manúic iíne 10 lak maincóre, 50 lak maincóre guñçar nuksanit félai dibo diya. No? Tará yó ki hoór? Ítara ó bálailla báfer de en hoór. Beci bálailla báfer en hoór. Lekin tará gorí zagói de yían baade ar kessú de taráttu hákikot de héndilla de dahá de nozá. Hoitó saidde ki, tuáñra ze 600 manúic, ezzon le ezzon uddá mil nái, raite dine uitar maáre ite loi zor goi, itar maáre uite loi zor goi, uitar bóinore ite loi zor goi, ekkána gorí óre kuñiror noor mazé bad diye fán, uggúa dui kutta de asé, ekku moti bar no há. Óine? Toi endilla hálotot mazé onora raite dine zodi cisínore, bálai onne bura ór zodi yíanoré fikir no goró dóile, bana ítarar burai goillám. Edin ya maiyafua uggúa bage dóijje fán gorí óre sónsanai uiththé. A bau. Lekin aiccé de bóle en hoiyóre de asé sónsanai uiththé. Tóile sónsanai uiththé, íbaye noó deké, noó fúne. Noó deké yó, ar zone fusár goré, tui deikkós né maiyafua, hoóde noó dekí. Toi noó dekí, hoóiyo nofarí. Eé, tháñgán átot loiyóre, nuallán golat diyóre duñr dór. Hákikot nosaiyóre. Toi endilla añára guñça koum dóngco ói zaiyum bóde foñtiyán ki onoráttu nuaiyé néki? Guñça koum dóngco ói zargói de cisiyán nuaiyé néki? Ze 600 maincé korib, korib 600 maincé uldha hoón, uldha hoiyé mockil nái. Uldha hoilé yó homse hom, zará Alekin saport goré tarálla uldha ódderi. Tuáñráre saport gorédde ítarallá de cúza ór buzílam. Tuáñra uggúa hoóñtte lamor tamor. Tuáñra uggúa hoóñtte Bormár mazé fáit tháit goríbolla lamor, kemfor mazé fáit gorá noforibó. Tuáñra uggúa hoóñtte ke Bormár mazé fáit tháit goríbolla lamor, hotábattára gorór, ar íin hoóñtte goríba. Toi eçé matamati diyóre Bangladece de asé laiththa mariyóre manúiccín Bormát fargarái dibolla. Uggúa ducmon uá, ebbe ducmonottí ducmon. Honódin noó deké de héndilla uggúa maincóre zodi guli mari mari félailé, kessú ekkán goillé kafer ókkolé, "Ó Allah, mor musolmanoré mari félaiyé," en hoi, yiántu ki goríyore lore ya. Mane, eçé yó ki bari há. Te e zagar uore tuáñra ódode Ruáingga koum buli hoi zaiba, tuáñrare Moge uñribo kiyá, 999 zon, 1000 manúic leis dile 999 zon de asé ARSA buli hoi leis diya Bormar eçé. Te tuáñra ezzon manúic táiba, guragara, 12 bosór no furade fuain ín bad baki guragara asé de ín táiba, ínore beggúnore Mog banai félaibo. Te endilla hálotor mazé tuáñra Bangladece laiththa faigará de hálot yían gorónor motolob, añárattu pawar ó nai, thiañ ó nai, diniyan ziro. Te nizoré nize ki hálak gorí goríyore, ar uggúa paáthor bonnai goríyore, muúmikká zaibolla zodi tuáñra soódde óile, tuáñra muúmikká zai farónne náki ficcá zor yíanoré ekká báfi soóna. Duniyar lisor mazé hóraf buli hoóiyoré uçí zorgói. Untí kiyé kiyé bisar magór. Untí kiyé kiyé bisar magór, intú hóraf buli hoóiyoré duniyar lisor mazé uçí zorgói. Toi yíanoré onora gom gorí fikír gorí soó. Arekkán hotá hoiyúm moti, toi ebbe juab nodonor mazé onora zodi lekédde ítararé leká loi juab do, hotá hoódde ítararé hotá loi juab do, nizam mari táile duniyar lisor mazé onorar hóraf nam yían rekód ói zargói. Hétolla lekédde ítare lekér loi juab, galor guáre galor juab, mator guáre mator juab, laçí dahá de ítararé doo loi juab, éilla juab don zoruri asé. Ene, toh, kún háraba nogoríyoré zodi gorí faródde óile nizor koumolla izzot óibo, behétor beci. Juab nodile duniyar lisor mazé tuáñr nam hóraf buli hoi uçí zargói de yían, gorá bad de ítara honnúa honnúa yían soó. Gorédde ítara honnúa yián só. Goróinna edde gorá boinna dunízon córik éçe. Ítara tara gorédde no. Ítara ítara gorédde éçe córik asé óde óde. Tara tara córik asé. Gorá boinna edde goróinna. Dunízon córik. Tara tara zane ín, hone gorá bad de ín. Tara dunízone zane. Toi behétor kucíc goró, yián bicí hóraf. Duniyai leisot zodi hóraf tóri giyé goi de óile, toi ARSA koumolla laimmé, koume hoódde, 2% manúic, 3% manúic dekídde no niya, hozone no hoór, hozone ói hoór. Age foóila 2017 ma beggín ARSA accíl, 2016ot, 2017tó beggín ARSA accíl, 2017 mazé maincé zaiyóre hoódde añára ARSA no, en hoi sair fañs zon manúic lori giyói. Yián tó ar sair fañs zon loijjé, engori engori korib de asé, 600 foijjonto furaiyé. Toi íinor duara ki guñça koumor bodla óibo hoódde, óibo né no óibo yián onora biccác gorí age loi zaibálla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah.